Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa ti Filipos, Kapitulo 4, versikulo 13. Kabaelak asarangten ti anyaman a banag, babaan iti pannakabalin nga ited kanyak ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Si kagayam ti asawa ni Albert. Wen, Jack. Asino ka kadi? Anya ti masapul mo kan kuana? Mabalin ka di apa unagan nakpay? Tadi tata unag nga agsarita? Importante la unay ti bagakan ka. O sige, umunag ka. Nagpintas ti unag ti balayo. Saan anawara? Sige, agtugaw ka. Mabit lang ha. Mangisagana ak iti juice. Agyaman ha? Anya ka diti masapul mo iti asawa. Kumusta kayo kini Albert? Awan parikot kada kami. Naragsak kami. Naragsak ti pamilyami. Kasta? Itay tapay ngagsarsarita. Ngam, di mo imbaga tinagan mo. O sige. Ibagak man lakan kan tipod no. Siyak ni Cherry. Ti karelasyon ni Albert. Anya? Ulit man ti imbaga. Siyak ni Cherry. Ti karelasyon ni Albert. Imaya, takayat ko apan kan. Nupod no matla ang asinggal ni Alberto. Ngam, damat gayam asawa na. Anya? Ngam, sorry kalangan. Gaputa siyak ti ay ayatan na. Anya? Kanayon na nga ulitan kanyak. Asyak ti ay ayatan na. Kat saan na kan nga ay ayatan. Rabiin. Ngam awan manan ni Alberto. Isumat lagayam akanayon ateng nga rabiin sumangsangpat. Gaputa da babae na. Kat no dadtum. Parbangon pa yan asumangpat. Nalabit nga isudaytan. Diyos ko, ikanak kuma itikirat. Tapno madaarak daytoy. Narabyan ka unay, Alberto. Nangan ka ka din? When? Sige. Isagana kong ti pagpalasam. Saanan? Siya kung timakam mo. Umuna ka na maturog. Sige. Ngamsakbay ang maturog ta. Kaya't kung agsarita tapay. May papanitian niya. Imay dito'y ti agnagan iti Cherry. Ubing ngam iti siyak. Ngam no kinapintas ti pagsasaritaan. Napimpintasak ngam iso. Mayat ti pamagina. Ngam no balasang akpay kuma. Adayo amay mayat ti pamagik ngam iso. Anak ka din na itasasawam. Pudno. Awan trabahok. Gaputamay sa akla a housewife. Ngamin, nagsaritaan taday ta idin. Saan ka di? Nga agtagibalayak. Tapno maaywanan kayo a pamilyak. Anya ka di ti parikot mo? Sika. Sika ti parikot ko.
Alberto, Mabalin ka di. Sumardang kan. Nabannog ako na Ket kayat kun ti aginana. agpili ka, Alberto. Ni Cherry, wenno da kami kadagiti anak mo. Anya? Sige, nawayakan. Mapankan iti ayan na. Ngam ti makikita dagiti ubing ti aramidam. Wah, Awanen panawan mo kada kami a pamilyam. Wenno kadagiti anak mo lakuma. Adda kalata iti ayan ti babaim. Siya kon ti mangibagbaga. Panawan na kamin. Gaputa ang mga nudya kon madaaran ti sakit. Kat anya pa'y ti maaramid ko kada kayo. Na yun, mare. Kastagayan ti mapaspasamak ita kada kayo nga agasawa. Hindi pa'y laang asabalin ti madmadlaw ko kadi Alberto. Ngamjak la nagsasao. Aging ka at ti babae na amis mo ti may. Kat inyamam mo na ti bagina. Nga iso ti babae ni Alberto. Nagturod mo day ta babae? Nagpuskol ti rupa na? Nagsakit, Marie Clara. Kasladyak kabailan. Kabaalam day ta, mare. Kas iti kanayon ta nga ibaga, kabaalan ta ti anyaman abanag amang saranget. Babaon iti pan nakabalin nga itad ni Kristo. Marie. Awan sa bali nga aramidam, no di ti agkid daw, iti tulong ti Diyos. Tulungan ka amangi daw dawat, asapay lakuma, tamalawlawagan ti panunot ni pare Alberto. Marie. Kat, sa dino itan ti ayan nila kay mo. Adda ka di iti ayan ti babae na? Siya kun mismo tinag ko na. Apanawan na kami latan. Gaputa mas nasaksakit. No ijay balay ti pagawitan na. Ngam ti ayan ti panunot kanrik na na. Kati ti babae na. Anya mo to nila kay mo. Anya launay ti sapulan na aya. Napintas ka mat. Nasingpat. Kanagagat nga asawa. Mari. Aramidem ti amin anasaya at apamuspusan, mare. Iti kasta, saan amarakrak ti pamilyayo. Tatang, Domingo ita. Intayo makimisa. Da kayo latan. Ada importante apagnak. Iti ayan ka di ti babaim, tatang? Anya? Sino tinakaamom iti dayta, Marvin, ha? Immob ubingan ka pa'y laeng, ngam chismuso kan. Tatang, nangag ko idiag sang-sangit ni nanang. Idiag sarsarita kayo. Ha? Isu nga intayo makimisa, tatang. Tapno malawlawagan ta panunot mo. Kunaklakit din no saan ka nga umaita. Gumura ang kumakan ka no di kay may. Inkarikmat nga umayag. Apay ngamin adi mo panawan ti pamilyam. Ta dito'y kandagos ko nga agyan. Saan mat ang mabalin a panawag ida? Pues, naskan nga ad-ado ti oras mo kanya. Kan naskan nga ad-ado ti itad mo akwarta kanya. Awan parikot iti dayta. Wanya. Nakasagana kan? Rumartan. Okay. Agpalasak biit. Katrumartan. Ay, sige lang, anak ko. Mangan tayo. Ibusan nyo dagiti in-order yu akanan nyo, ha? Wan, nanang. Ni tatang. Ha? Subsubuan ti babae akadwana. Jinky! Agsubli ka! Jinky! Papanawam day tangawing.
Tatang, apaya sabsubuan na kadayta, babae. Ha? Kuha. Jinky? Jinky, anak. Umaykan. Tatang, apaya di kang sao? Umaykan, anak. Saan ani tatang mo dayta? Karuprupa na laeng. Anya? Ni tatang dayta. Anya karupropa na laong. Umadayo kayon ditoy. Saan da kayong am-am mo? Tatang. Intan, Jinky. Sige. Dito itayon parke amangan, anak ko. Nasaysaya atin nga impa-take out tayo, ti in-order tayo. Nanang, dayjay gayam ti babae ni tatang. Babae? Ala, bayan yun ni tatang yung anak ko. Tamok ang makaamiris tumatlaan. Anyamat ni tatang. Kasasaw kitay. Ngam kasla di nakamam mo. Tas saan ang nagsasaw mo? Lipatan yun day tabanag. Alakit din. Mga tayo na. Kalpasan na. Agay-ayam kayo dito parke. Sa tayo to agawid. Ada kamot gayaman, Alberto. Nakaturugan na kiti ubing. Ay. No saan ka pa'y alangan? Ada makan ije kusina. Naisaganak mo't ti pagpilusam. Agpilus kan tulatan. Sige. Tayin na kun maturog iti silid dagiti ubing. Sige. Diyos ko. Amok ang kabalak na ito eh. Katsikat itumulong kanya. Diyos ko. Agyaman na kiti kape. Sige lang. Agkape ka. Adam tinapay ditang nga da palaman na nga itlog. Agar mo sar kalata. Amanda. Saan na ka din akagura? Saan ka akagura? Sige. Agar mo sarkan. Tainak mangidadang itidigos mo. Apil ngamin adi mo panawan dagiti agiinam. Kayat kadi asawan day ka? Anapat patagdangam siya. Jerry. Sige. No di mo matla ida mapanawan. Sige. Nasaysaya at nagsinatan. Anya? Ngamin, jak kayat nga da kainagaw ko kan ka. Jerry. Agsublikan iti pamilyam. Kat saan kan ngagpakita kanya. Tangay kinmamang ka kanyak, pare Alberto. Denggam nga rod ti balakad ko kan ka. Nasaysaya at no panawa mon ti babaim. Pare Dulpo. Kasta ak mat idi, pare. Nagbabae ak. Ngam ka maudyanan na. Liniklikak matlaang. Gaputas an gayam anasaya at tibanag na. Pare. Ngamin. Dandani nagpakamatay jay babaik. Ti kayat na ngamin. Katdag kamin ti agden na. Ngam saan mat nga rod amabalin ti kasjay. Tauray kas kasano. Ipatpatag kumat ti pamilyak. Kastakmat, pare. Kan may sa, pare. Binalakadan nak ni Padre Diego. Ta iso ngamin ti nagkamangak idi. Kat adu ti balakad na kanyak. May sapay ang malagip ko balakad na kanyak idi. Kat sa pulag ti ragsak iti asawak. Takas ta ti rumbang. Pare. Kan may sa, pare. Kunana pa'y iti Biblia. At isupapag ti basol kat patay. Pare. Amok ng amum dayta. Gaputa makimismisa ka matasigod. Dayta laeng, tanakalipat ka. Nagpailuyos ka iti sulisog. Iso nga ita, kaniton, tapno ilintag mo ti bidot mo, pare.
Liklikam ti babaim, kat ipamaysam ti pamilyam. Sorry, Cherry. Gaputa talagang agsinatan. Takas tamot lang ti kunam. Tapod no, mas napatag kanyak ti pamilyak. Anya? Cherry, pakawanan nak. Ngem talaga apanawan kan dito'y dakos mo. Sapay ko mata makasarak ka iti lalaki a single. Sana kas kanyak a pamilyado. Di na kun ay ayatan, Albert. Sige. Innakon. Ket idaw-dawat ko. Asapay la kumata dumteng to ti maikari a para ken ka. Ti basol ta. Ket ilintag ta, Cherry. Para matlaang iti pagsayaatan ta. Aday ta. Inggatangan kayon iti sapatos yo. Pasarabok kada kayo. Itaman pa'y, tatang. Huwan anak ko. Pakawanan da kiti kalabas Awan panawan ko kada kayo. Ngamin kat. Adda babaim? Saan ka di, tatang? Anak. Ngam ko na ni nanang. Ikarkararag na asapay lakuma, tama ka amiris ka. Kat panawa mon ti babaim. Wen anak. Kat pakawanan da ko Sana na maulit. Sapay kuma, tatang. Ngamin, kanayon nga agsangsangit ni nanang. Wen anak. Sana na maulit. Thank you, tatang. Ngamin, inggatangan na kami kani Manong iti sapatos. Magustuak launay da iti para kanya. Color pink. Nagpintas. Agyaman no kasta, Alberto. Sapay ko matapod no aliklikam unti babae. Ikarik. Agyaman ako, nay. Pakawanan na ka. Bakit? Napakawan kan. Kat agyaman ak tanadaarak amin dagitoy. Agyaman ak iti Diyos. Gaputa iso tinangipaay kanyak iti kired. Tapno si tatakdarak lata. Nang namnama ak iti panagamiris mo. Ada kami a pamilyam. Tipod no nga ipatpatag mo. Agyaman akmat bakit? Gaputa nagbalin ka natibkar. Agyaman ak. Tasaan ka nagaramid iti kontra kada kami kini Cherry. Gaputa amok. Ama ka amiris kanto matlaang. Wen. Nakaamiris akon. Kat agyaman ak iti pamakawan mo kanyak. Baliwan tayo ti mangrugi, Alberto. Tao tayo laeng amasulisog. Ngam tinapatag, intay ko mailintag tinagbiddotan tayo. Agbalin tayo kumamot anatibker, iti kanito ti panubok kan sulisog, tapno saan amarakrak ti binahon tayo a pamilya. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kata kayo amin.